Hello, twnwi Dumbura phai bo bahai rok ma tong khala? Onek aram nangkha. Jotono happy Sankranti. Mo Hogotoi sani Jotindro Ruaja parago. Mo 35, mo Dumbur ter 35, Dumbur ter cholai tongo. 14 January and 15 January miya bo onek cultural program cholai jagiro. Tuni bo omo singer rok phainai onek Bangla hani, Payel Tripura rok phainai, Isita Tripura rok, Bisudev Koloi rok, nok jotto iro phaioi, idin Dumbur tero manjaknani bagwi jotto rok khabai khubai kobogo. Ang bo phainai sario, tak se borok ang ma phaijak, joto matai rok khulum phaio. Hingke nwng le matai le khulum kha? Ei, ang bo matai rok khulumwi paikha. Hingke je tabukno twnwi sokpaio. Oh, tabukno sokpai hingke bwswk bosor romwi rok iro nwng kwrwngwi tongkha? Oh, imo to chini siri sitini Dumbur ter palai jakmani 35 tomo. 35. Je nwng je kwrwngwi tongmani siro je phaimani koi bosor kakha tiro? Oh, ang bo emni tamo 4-5 bosor kakha phaimani iro. Phaio, phurung rogo phai ber thango, lam kachal thamya phung esuk jora rok phai pile, matai sokon khai, sokbai tini matai sokon sokbai jakha. Amani ashirbad oi. Tini sudu matai simne khulum na puja rok rogo ta aro. Oh, matai rok simne khulum ka. Ta hine khulum khala? Oh, to. Khulum ka, je khulum mani. Hamari khai tong. Oh, to joto borok share khai baya. Okay, hingke belai belai hambai tini bwdai mela rok phainai tini horni last program o. Phainai, ta hini himba tini chini Bangla hani singer phai tongo, Payel Tripura. Waisa phai ko tini first, bini first time phainai. Oboni bagwi khatung laijak. Phainai, nobo joto phaibai di, angbo phainai, jotono. Phaioi iro manjaknani bagwi khabai khubai kobogo. Belai belai hambai. Hingke i kokno bisingtwi chwng sai mankha, kwbangma lukurokno Hogotoi amchaini borok khatung laijak, Payel Tripura Bangla hani phainai hinwi bo first time Dumbur sarago, oboni bagwi khatung laijak nok nugwi mannai, tini phunuknani chai tongnai, hingke nok khanap nai tongdi.